Hello friends, welcome to my YouTube channel. Kipa in tuni geiya ka video nahin vetpeh kit jeh un kipa thu kahin sei ahi. Tan tuna kahin sei ding hi, amasa hung kasei tan na call forwarding thu ahi. Abolpa hilouva, nabolpeh nu ham, ahilou, min nahin bol ham na, chu chu iti ikhat ham, ladoh ham chu kahin sei ding ahi. Okay, kipa masang kamin chu le Bonga ahin, tuna ka video sei ding chu hile, min na phone call, koi nahin call ham, ahet thei chu, ipi jeh a ahet thei ham, iti ladoh ham na, iti check ham ti kahin sei ding ahin thum lang ahin. Hijeh chun, abul a kona nahin vetpeh uva, a last chen, phatcha nahin vet diu, te phatcha nahin ngai diu ahi na. Ajeh chu cha hi, amasa kasei ba number tamtah um nalai ding ahi na, bol ding, sut ding aum ahi. Hijeh chun, abul a kona nahin vetpeh ding jong kahin thum. Tin ka channel a athah nahile lungset in nahin subscribe peh in lang. Tin kipa masang kamin chu le Bonga ahin, kasei banga, thumbnail a nang namu tauvin. Min nahet louva, min na number chu forward hin bol, na call detail jouse, mi toh nakihouna, mi toh nakihouva ipi nasei ham boncha, ahet thei pa chu, ahin bol pa chu, iti namat doh ham, amasa a chu chu sei in tin, iti namat doh ham tile, cha hi, na check ding ahi na, nang na kicheck ding ahi. Iti check ding ham tile, amasa pen a iche diu screen a kahin pe ding ahin. Call me na phone ji na call a chu nache ding. Nache jou tile cha hi phone number mehna hon nalut ding. Nalut chai teng le na check ding ahi na, min call forwarding nahin bol khum am chu na check ding ahi. Chuchu iti check ding ham tile star, cha screen a kahin pen, *#21#. Chu na call ding na. Na call ding. Sim ni na tu a le hoipa chu hi nahet lou ding ahi jeh chun ani a na try kit ding na chu chu. Kasei masat ni. Chu na call ding. Na call jou teng le cha hi kei a hi umlou jeh a chun. No, voice na hi, cha kahin pen, voice a hi recording, forwarding umpoi, ahilou video a hi forwarding umpoi ti ahi na. Aum ahile, aum a le a number hung um ding. Kei a hi umlou ahin nangho a chu ahung um kha a le na, min hin bol kha a jong le, kei a min hin bol kha a jong le, cha kamehna chu page neocha hung doh in tin, ahung dohna khu kisun ding na, a number kisun ding, kon te a call forwarding nahin bol khum ham chu chu kisun ding. Kisun ding, chu chu checking bou nalai na. Chu na check hi a chu aum a le hung doh ding, aum lou a le vang chu no call forwarding ti ho na hung kisun ding. Aum a le chun a number hung kisun ding. Kon na bol ham, mi khat keu seh pon, mi nga mi gup in abol thei na. Hijeh chun naga kicheck ding na. Advance a, ei en ga kicheck chu apha na, min hin bol masanga chu. Min hin bol jong le gangchel a ki remove thei ding ahi jeh chun. Tia chu bol ding, check ding. Aum ahile, itin ladoh ding ham. Tua hi second point chu itin ladoh ding ham. Ti chu aladoh ding dan chu keypad phone number namehna mama a nahung lut ding. Nahung lut na, cha hi na call pa number chu namu tah jeh a chu ama call jouse chu itin na delete ding ham, ahilou le forward call chu itin na suhmang ding ham na, ti chu ahin. Abol ding dan chu, amasa pen a cha imeh kit diu hi, hash imeh diu. Aban a again hash, aban a 2, aban a 1, aban a hash nameh diu. Tin na call diu ahi. Na call teng le chun, call, no more forwarding na, successful, delete forwarding successful ti hung kisun ding. Chu hung kisut chu, ipi dia hung kisun ham tile, min na call nahin bol chu, na noimang jeh a hung kisun ahi na, chu chu ihet, mi jousen ihet diu. Ahivang cha hi, ahin bol kit thei na. Ahepa chu ahin bol kit thei ahin. Hijeh a chu, nang niseh a na kicheck nga le apha ahi na chu. A check ding dan chu jo a chu kasei tan. *#21# cha chu check na hin. A um a le, a pet pet na. Na ga noimang na diu chu #21# na, chu a hi na noimang pai pai kit thei, na delete pai kit thei hi. Chu hin mi tamtah te a ibol a, itham, min na hin na number chu, chu example a ga kisei le hacking tabang hin amasang kasei, hacking tabang hin na het lou a min hin bol jeh chun. Chu na het na dinga chu chi chi kahin sem kit hin a. Min hi tia chu na hin bol a, na ga ki delete, na ga ki check nga koi ham, a number na dei a na call a, na kihoupi a, na kinahpi a thei jong hi na. Ahivang chu chu bol hih uvin la. Ahivang chu na mu ta ahile, na delete thei hi jeh a chu, imacha call back bol louva, direct delete. Delete na bol chun apha pen ahi na, chu chu ga sei nom e. Aha pon abai abai hin kakipah, abul a kona nahin vetpeh chun kipa thu kahin sei.